Hastanelerin acil servislerinde son dönemde büyük bir yoğunluk yaşanıyor. Beta bakterisi çok yaygın ve çok hızlı bulaşıyor. Vaka artışlarının temel nedeni yakın temas ve kalabalıklar elbette. Uzmanlar ısrarla uyarıyor ve bakın ne diyorlar. Herkes hasta. Ortamlarda, enfeksiyonlarda da artış görüyoruz. Öksürük, halsizlik, sabahları yorgun kalkmak. Havaların soğumasıyla birlikte kulak burun boğaz servisimizde vaka artışları olmaya başladı. Haftada bir kere kelle paça yesinler. Hastanelerin acil servislerinde son günlerde gözle görülür bir yoğunluk var. Bu yoğunluğun sebebi birden fazla. Ancak özellikle virüs ve bakteriler ön plana çıkıyor. Hastalar öncelikle bir boğaz ağrısı, burun akıntısı, ard arda hapşırma, göz yaşarması gibi şikayetlerle başvuruyor. Bağışıklık sistemi çok iyi değilse, yeterli beslenmesi yoksa ya da kronik hastalığı olan kişilerde üşümek de bağışıklık sisteminde olumsuz etki yapabilir ve enfeksiyonlara daha hızlı yakalanmamızı sağlayabilir. Sonbaharın gelişiyle şikayetler arttı. Belirtiler benzer ancak iyileşme sürecinde farklılıklar var. Gördüğünüz Öksürüyor. gibi hasta. Kaç gündür öksürüyor? Yani yaklaşık 2-3 haftadır böyleyiz. Kronik rahatsızlığı olmamasına rağmen bir türlü iyileşemiyorum diyenlerin sayısı da hayli fazla. Uzmanlara göre bunun arkasındaki neden beta bakterisi. Eczaneden geliyorum hatta. Ne verdiler? İlaç verdi. Soğuk algınlığı ilacı verdi. Bol bol C vitamini yiyin falan. Bu sıralarda hastanelerin mikrobiyoloji laboratuvarlarında mesai yoğun. Özellikle virüs çeşitleri ön plana çıkıyor. Ancak adından söz ettirmeye başlayan bir de bakteri var. Beta. Özellikle bu beta mikrobu bademciklerde, boğazda kızarıklık, şişmeye neden olmakta, ateşle birlikte gitmekte. Özellikle okul çağı çocuklarında sıklıkla görüyoruz. Korunmak için güçlü bağışıklık en önemli silah. Çekirdekli kuru üzüm siyah. Bir de badem, ceviz, illaki yumurta. Siz beslenmenize dikkat ediyorsunuz. Çok dikkat ediyorum. Kalabalık ortamlarda ise önlemin adı maske. Beta bakterisine rastladığımız hastalarda şikayetlerimiz antibiyotik kullanmadan çok fazla rahatlamıyor. Toplu taşıma araçlarını kullanan kişiler daha çok arttı. Okullar başladı. Maske takmak çok daha faydalı olur. Uzmanlar geçmeyen öksürüğünüz varsa mutlaka doktora gidin diyor. Enfeksiyonlar sonrasında bazı böbrek hastalıkları veyahut da romatizmal ateş dediğimiz daha geç dönemde çıkan bir takım bulgular oluşabilir.